lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagdurumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Para makatipid sa konsumo, asin di maglobo ang bayadan sa kuryente, asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagdurumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sa naang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagdurumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagdurumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagdurumdom na inihali sa Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with customer. Kasureco 2 safety tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagdurumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagdurumdom na inihali sa Kasureco 2.
Applying for a new connection or a change in account name with Casureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Casureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Casureco 2, serving better for you. Casureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit as in magdulot ng kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Casureco 2 Safety Tips. Kung may sanganing kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Casureco 2 para maaksyonan asin dai magkausanin da kulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Casureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators asin kan coal hydro asin geothermal power plants asin mga renewable energy sources aro kan solar, wind asin iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Casureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan
ang magserbisyo. Kasama maray na pag-aga sa Indogabos. Yaon po kitang unyan sa programa kan Kasureko 2 ang satuyang kooperatiba sa radyo. Eksakto po kitang mapuon para po matukar ning tultul ang mga karakawan kan Kasureko 2. Alipod dyan sa sendang opisina sa Barangay del Rosario, Ciudad de Naga. Siyempre po, digdi sa lado teknikal niya si Radyoman Ray Gomez. And ako po ma-assist man sa programang ini. Ako po si Radyoman Manny Basa. And siyempre sa lado kan Kasureko 2 ang sa indang Public Information Officer. Niya po dyan si Mr. Rener Pupa Bukay. Pabutan tanin, good morning. Maray na aga, tabi sir. Yan, good morning tabi, Radyoman Manny. Isa sa kabus po na nag-aantabay niya ng pagkaaga. Good morning po sa Sendo. As in, welcome sa programang Ansatong Kooperatiba sa radyo. Mag-iribanan kita sa laog ng sarong oras. Mapag-urulayan po ang mga kalakawan kan sa tuyang kooperatiba. Ngunyan na si Manang ini. Ano po? Yan, tabi, Radyoman Manny. At yan, kung may mga kahaputan po kamo, pwede kita mag-comment duman sa Satuyang Kasureko 2 Facebook page, ang Satong Kooperatiba Facebook page, sa DWNX Facebook page, and kung may hotline tabi ka mo, tabi Radyoman Manny sa Satuyang text line. Sa IMJ, ano po yan, pwede po kamo dyan mag-comment para at least mahiling ka. And kung may kahaputan, masimbagan ta bago magtapos ang Satuyang program. Yan. Palag lang po kan na pangaran, location, asin iba pang detalyes na pwedeng para mabilis po ang aksyon kan Kasureko 2. Yan. Sige po. Yan. At yan man, may update man kita. Manunungod po duman sa task force na binilog kan sa Tuyang Kooperatiba. Manunungod po ini sa Peña Francia Fiesta. Ano po, yan. Madali na. Next week, 14, yan, 21, 28. Alos tulong simana na lang paglaog ang September 2023. Yan. Po na po ang kasiributan. Kaya puhan ta ng may disseminate, sigabos po ng mga information. Manunungod po sa preparasyon man kan sa Tuyang Kooperatiba. Dahil ang pinaka-mayor talagang concern, kung bahong tubig, kuryente. Pag-araw ka ni may kasiributan, ang iba nga ni, mas maray ang okay lang daw mawara ang kuryente bang ulang tubig. Pero sa parte ni Kasureko 2, dapat na mawara ang kuryente. Yan ang objeto ta. Kaya nagbilog kita ka ining task force na ini. Every year, yung po inang ginigibo ta. Bako lang Peña Francia, gabos pong mga okasyon, mga mayor na okasyon na nangyayari sa area coverage kan sa Tuyang Kooperatiba. Lalong-lalo na may election baga, tabi Radyoman Manny. Ngayon napapaaboto na October. Tama? October. Yan. Filing na sa Pitsa 28. Yan. After kang Peña Francia, ma-focus naman kita sa election, ining local election. Yan. Ang babantayan tabi Radyoman Manny nasa 258 barangays. 257. And barangays, tayo kitang isla, ining Butawanan. Ayan, kaya yun na naman yan ang kakasibutan ta. Nang tatabang po ang Satuyang Kooperatiba sa gabos ng mga voting centers. Yan, may coordination kita dyan dahil kaipuhan ng kuryente. Ngunyan ba tabi Radyoman Manny, mano-mano pa ang pagbilang? Local? Mano-mano, dumalang sa Partikan Metro Manila, garo nagkapirang lugar ang pig testing. Pig testing itong Automated? Automated. Para makuha itong feedback. Pero digdi sa tuya sa mga probinsya, dahil ko lang ang tuong kung pirang areas ito, pero testing lang ito. Pero generally, mano-mano ang pagkaroon. Ano yan si Escotinyo pa? Yes. Itong, apod ka yan? Guguhit lang, guguhit. Makuyan ka, apod ka yan. Gero maharap. Diagonal. Yan. Paglimanan, diagonal. Talagang kaipuhan ng kuryente. Apera kan barangay, may particular na mga presinto.
particularmente mga eskwelahan yan tabi kasamang Renier. Opo. Kaya iyo man yan ang tututukan ta, makikika-coordinate man kita kayan sa COMELEC, na kung saan itong mga voting precinct, o voting centers, na kaipuhan pong bantayan kan sa tuyang kooperatiba. And kung may mga problema pa, majority kang na-encounter ta pag during election, itong linya mismo sa laog kang mga classrooms. Kaya kung after kang Peña Francia Fiesta, tututukan ta na ining sa election, gustong sabihon, may coordination na kita, and siguro, magkakaigwa maning meeting, ang COMELEC, DepEd, saka ang Kasureko to, as in iba pa pong agencies, government agencies, in preparation for election. After naman kang election, November 1, yan. Pistang kalag. Pistang kalag. Nakafocus na naman kita sa mga sementeryo. Yan. Kaya, yan ang kasibutan. After kang November, December na naman. Yan. Kaya mayong katapusan na sa tuyang preparasyon na pirming ginigibo. Pero, dahil ba pwedeng pag Christmas kaya, Christmas tree man laog kang kuryente. yan. Actually, pag during December, si mga pagiramdom, aram mo kaya, sa sobrang excited kan sa tuyang mga member consumer owners, yung ibatang mga member consumer owners, napapasobrang Christmas lights. Si mga pang outdoor, pang indoor, nagiging outdoor. Sa sobrang pagtitipid. Kaya malaog na dyan itong mga pagiramdom ta, manunungod po duman sa paggamit ng kuryente, si mga extension wires. Yan. Pero bago yan, Peña Francia mo na kita. Sige. Kinamada ta lang si mga pasunod-sunod sa tuyang tigpiprepararan. Anyway, bago kita mag-abot din sa Task Force Peña Francia, nagpapadagos po itong sa tuyang. Tapos na kita sa pagbasa ng mga metro, yaon na kita duman sa massive disconnection. Yan. Nakulon napuputulan. Yan, lalo na po. Mamundong parte. Yan, mamundong parte sa kamadiklom na pangyayari. Sa tuyong buhay kung kita maputulan. Yan. Kaya yan. Si mga dahi pa po nagbabayad, nagpapagiramdom po kita, nagpupuo na naman po itong massive disconnection. Although dahi man kita nagpupundo pa pagputol, pero ang concentration ko niyan kan sa tuyong mga disconnectors, kaiba po si batang mga meter readers. Ito pong may mga arrears ning sobra sa sarong bill. Kaya nagpapagiramdom kita, kung igwana po kamo ning 2 bill, 3, 4, o kung nabutan pa ning 5, normal po na kay puhanta ng magbayad. Dahil kung di kita mabayad, subject for disconnection kita, mabayad kita kayo ng reconnection fee. Pero ang kagayunan, sa satuyang kooperatiba, kung naputulan po kamo ngunyan aldaw na ini, tapos ngunyan man kamong aldaw magbayad, mayo po kamo ng reconnection fee, o di kamo sisingilo ng reconnection fee. Kaya iyo po yan ang kagayunan sa satuyang kooperatiba. And kung magbayad man kamo ng advance, syempre makaka-avail kamo ng from payment discount. Darada ko lang man pa tayong discount at tinatawagan sa tuyang kooperatiba. Kaya anong pipiliun ta? Mabayad ng amay or maputulan? Mabayad kita ng reconnection fee. Siguro mas maray nang di na maghalat ng maputulan, magbayad na po kita on time. Yan. Si gusto magbayad, may mga payment channels man si Kasureko to. May pwede kitang magbayad sa online. Yan. Ki GCash pwede. Ki EasyPay, ki Maya, through money. And kung naon ka mo sa mga mall, si SM, nag-accept po ng mayong nag-accept. May arrears. Po, bakong current bill. Duman sa mga online payment channel si Kasureko 2, igwa po dyan ng current bill lang ang tig-accept. Nag-pass due na po kamo, normal kay puhan na nindong magpasiring sa opisina ng Kasureko 2 or sa SM City Naga or sa Save More Pili. Ayan po, nag-accept yan. Daw may penalty, daw may arrears. Basta dara po nindo si endong bill sa kuryente.
Yan, nagpapadagos man po giraray itong ginigibotang seminar sa mga gusto pong mag-apply ng new connection. Si mga mapatakod po ng kuryente, yan, kay kung saro kay sa requirement tabi radyo man money, kay puhan mag-attendir ng seminar. Lalong-lalo na itong mga mayo pang nakapangaran sa indaning account sa Kasureco 2. Ano po, ikaw naghapot sa tuya, may account sa ibang electric cooperative. Ano ngayon, ma-seminar pa ako. Yan, ma-seminar pa man po, girare ka mo. Ano po, ito, iba man ang electric cooperative na memberan po nindo. Po, yan. Pa nag-apply ka mo, hindi sa area coverage sa Kasureco 2, hindi sa 9 municipalities, 1 city, yan, nasako po kan sa tuyang kooperatiba, normal po ma-undergo manggiraray ka mo ng pre-membership seminar. Every Tuesday and Thursday, hindi sa Naga, sa main office, Barangay de Rosario, Naga City. Yan, 8 a.m. to 10 a.m. Ano po ang schedule ta? Sa Pili, every Wednesday, yan, 9 a.m. to 10 a.m. ang pugalaray. Sa Calabanga, every Friday, yan, 8 to 10 a.m. Sa Tinambak si Ruma, ayaw din sa Barangay Santa Cruz, Tinambak. Igo po ganda dyan ng seminar every first and last Wednesday of the month. Yan. Tandaan po, Tinambak, baka mabuyo kita, every first and last Wednesday of the month. Yan. Gusto sabihin, kung na August, igo po sinda sa Pizza 30. Yan. Pasiring ka mo dyan. Morning po yan, 8 a.m. to 10 a.m. Magdala po ng valid ID, si ma-apply po ninyo connection, and change of register, mapapalit ng pangaran. May nabakal ka mo ng property, nabako sa endo nakapangaran pa si kuryente, yan, ma-undergo man po giraray ka mo ng seminar, kaya ma-attender man giraray ka mo. Kung saan po nabakal si property, nakabakal ka mo kung saan na lugar, baka uman sa sakop ni Kasureco 2, yan, tapos mapatagod ka mo ng kuryente, normal day man po sa i-recoverage ka sa tuyang cooperative. Kung saan po nabakal, Naga City, pwede man ka hindi sa main office. Kung sa Pili man po ka mo mga seminar po ngayon. Yan, si representative, halimbawa ngayon, busy ngayon, nag-apply ninyo connection and may representative siya, kay puhan po ng special power of attorney. Ano po, naka-indicate po doon sa SPA na nagre-represent o tigre-represent mo itong ma-apply din yung connection o ma-apply ng change of registered name. Kaya po notarize. Baka nakapangaran lang doon sa papel, special power of attorney, tapos may pirma lang, mantig pa notaryo. Kaya po notarize. I-attach po yan doon sa endong application. Yan, nagpapadagos man po giraray itong sa tuyang pagdakop naman sa mga naghahabon ng kuryente. Ngunyan pati nagdadakol na naman dahil mapiesta na naman tabi radyo man money. Si mga di nakakabayad, nagdidirekta, lalong-lalo na sa mga street lights. Ano po, ngunyan kaya mabilison, nagdadakol ang sa tuyang mga street lights dahil ma-eleksyon. Papagiramduman kita sa mga barangay officials, na kinakaipuhan po na kung madagdag ka man ng mga street lights, magpaaram po giraray sa tuyang kooperatiba sa Kasureco 2 para at least mairehistro itong mga tigdagdag po nindong mga street lights sa indong lugar. Dahil ang mangyayari po kayan, pwede po yan kumpiskahon sa tuyang mga technical personnel, si mga lineman po ni Kasureco 2, si mga apprehension members kang apprehension team kang Kasureco 2. Dahil di po rehistrado ang tigkabit po nindo na street lights. Dahil ngunyan, madali mag-solicita, pero man money. Maghagad ng tabang, mapailawan ngayon. Minsan nga, nasa laog na kang private property. Bawal po yan. Igo kayan tabi radyo man money na nasa laog mismo kang bisinidad, kang kudal, kang harong. Tapos tigpailawan, yan, nakiulay nga sa kikagawad, kapitan, pailawan nga. And nasa laog pa itong sa iyang switch. Bawal po yan. Kaya yan, tabi radyo man nagpapagiramdam kita.
Para at least di kita magkaigwa ng dakulang problema, iparehistro po si gabos ng mga dagdag na mga street lights. Every 5 meters may tiglaag ng street light. Ang nangyayari, maliwanago naman lugod. And naglalanggaw man ang satuyang systems loss. Parte po yan kang nawawarang kuryente na di po nag-aagi sa tamang proseso. Di po naiperiso sa Kasureco to, di po nag-aagi yan sa mga metro. Yan, tabera duman manage sa tuyang pagiramdom. Si mga nag-aabon man ng kuryente, yan may darakupan kita. Raal daw po yan, nagkakaigwa kita ng pangdakop duman sa mga violators kang Republic Act 1732. Ayan, kaya si mga naghahabon ng kuryente, yan, di na kita maghalat na madakop kita and ma-penalize kita. Pinakamagabat kayo ni imprisonment tabera duman. Mapupusasan, ano, tabi, May nagigiramduman ako kang mapupusasan na yun eh. yan, dahil nagkakayan, si Troll Tulan. And anytime po, kung may mga pambayad na, bukas man ang opisina, tatabi, gabos, ngunyan na aldaw. Iyo po, bukas kita, hanggang alas 4 ng hapon ang pag-accept kang payment. Ang mga collection offices ta bukas yan hanggang alas 4 ng hapon. Sa aga, half day kita from 8 a.m. to 12 noon. Ano? And si day makabayad ngunyan na may mga arrears. Tapos naswertihan din na putulan sa aga, pwede kita magbayad giraray. Pag Monday, yan, balik kita naman sa massive disconnection na tabi Radyoman Money. Iyo, weekend pati, masakit-sakit ang mga personnel kayan. Kaya magbayad na po At pag next week pa yan, ikakabit-tabi kasamang Renner. Iyo po, yan. Kung magbayad ka mga yan, kung may available po na crew, itong nagre-reconnect, kung makabayad ka mo sa aga. Pero sabi ta nga ni, kung may oras man lang ka mo, mas maray na ko tangon yan. At least may awad-awad pang oras para ma-reconnect po si mga nagkapurutulan tabi Radyoman Money. Pero dito tig-encourage na si mga naputulan magbayad duman sa mga payment channels si Kasureco to. Mas maray mang giraray sa mga opisina baka mag-insist po ka mo nagkataon niya ako kamo sa SM, naputulan ka mo, inapudan ka mo, mabayad ka mo sa SM. Kung naputulan po, gabos na naputulan, dapat sa opisina mismo kan sa tuyang kooperatiba. Ano po? Tama yung job order, ano? Na gigibuhon pa kayan. May job order pang gigibuhon kayo na tabi Radyoman Money. Tapos, syempre, naghahagad pa kita kayo ng details. Yeah. Ano po? Sketch, Sketch, yan. Tapos, contact number po nindo. Para at least kung sakali man na di nakukuha si lugar, pwede ka mong apudan. Yan. Minsan kaya sa sketch man nagkakaguan ng problema. Yeah. Haraning nga sa may sasakyan ngayong kulay pula. Ang sa moyang haron. Nagkataon naghali si sasakyan. Pag duman kang sa tuyang ma-reconnect, ang nangyayari, nawara si may man yan sasakyan na pula. NMAX ganyan NMAX. NMAX nga na gray. Kanya sa may atabangan nga sa moyang harong. Nag-oran nilaog si NMAX ni may nang reference. Ang reference po kaya naghahagad ng reference point si Kasureco to. Halimbawa, ang gate nga kulay pula, ang atubangan nga chapel. Yan. Kang barangay araw ngayon kaini yan. Day talaga nahali yan kung chapel. Ang saro man, ayan, maray initan na itukarta. Hindi nagkakaigwa ng problema. Itong reklamo na haloy ikabit. Haluyon. Haluyon nga yan. May salang impormasyon. Sige po. Yan. Saro pa, haraningay kami sa puon kang mangga. Nakalag doon sa drawing pa, may puoning mangga. Ang sa mo ngayang harong o ngayang ang kulay ngaya, parareho pala ng kulay. Yan. Kaya, required na rin mga, ang ilag ba nitong reference, yan, itong, day naghahali. Minsan, araw ka ito, day man ko ta naghahali si mangga, kaya lang kadakulo na ng puning mangga.
doon sa lugar. Kaya pinakamagayon, alaran nga sa chapel, panglima ngayang harong, kulay blue ngayang gate, yan, ang iba, tiga sabi man, ang atop da, kulay blue. Di man makatangad ta, di man nahiling sa taas. Iyo. Yan. Kaya tiga-record na ng number, kung sakali man talaga may problema, yan, aapo na lang po kamo. Realidad yan, nangyayari talaga yan. Tapag birisi man ng mga personnel dyan sa Oo. Kasureco 2, sarong hiling lang and sketch, medyo dahil kayo narireparo. Narireparo yan pag mahanap na. Itong Ayo. may kapot kang job order. Pag nahaloy-haloy pati, salaman si reference na nilaag, naanggot na. Nakuha nga na ngayon nito pag purutulan, si pag-reconnect lugod ngayon, dahil na nakukuha. Yan. Ang rason kaya, iba man po si nagpuputol, iba man po si nagre-reconnecta. Yan. Ano po? Dahil kung hahalaton ta pa si nagpuputol, tapos nagbayad na kamo, maabot po yan si mga paraputol ta, hapon na. Di madidelay po si pag-reconnect. Kaya iba po si nagpuputol, iba po si nagre-reconnect. Kaya diyan na po malawag itong kahaputan ta sa tuyang kooperatiba. Naku, ang ani ngayon nindo pagputol, pag-reconnect ngayon, din nindo aram kung baga, dahil iba si taong nagputol, iba si taong nagre-reconnect. Para at least mabilis sa tuyang pag-reconnect. And saro pa, sabi Radzaman Mani, na napag-ulayan ta naman lang ini. Ang Kasureco dos ngaya, mabilis magputol. Totoo yan, sabi Radzaman Mani. Ako nababasa ka yan. Ano sa hiling mo? Totoo ang araw kayo na nangukuatang reklamo. May mga reklamo pero sige daw, ipaliwanag ta giraray. Okay. Ang Kasureco dos po, kung hilingon ta talaga is one bill policy. Pag sinabing ipapasunod na si one bill policy na tigpapautob kan sa tuyang kooperatiba, pag sarong bill lang po kamo, tapos nag-pass due, tapos tinanan kamo ng disco notice, tapos nag-lapse pa si disco notice na tinao sa indo, dahil pa kamo nakabayad, pwede na po among putulan ng kuryente. Sa policy po yan, ano? Yes. One bill policy kita. Ngunyan, kung sakali man, talagang di po kamo naputulan dyan, si Kasureco 2 nagtatao pa ng konsiderasyon. Isipon ta, pakaresibita kang bill, tinanan kita kan sa tuyang kooperatiba ng 9 days. Siyam na aldaw, pagka-receive nindo kan sa tuyang bill, nanday po ka mo mabayad ng penalty. Kaya bakong madali, bakong mabilis magputol si Kasureco. After kang 9 days, di magkakaigwanan ka mo ng penalty charge. Nagpass due na ngayon ka mo, matao pa kita ng another 72 hours, pagka-receive nindo kan disco notice. Saka lang po kita, after kayan, saka lang po kita maputol kung susunod dun ta ang one bill policy. Kaya lang, sabi ta nga sa konsiderasyon kan sa tuyang kooperatiba, dahil aram taman po baga ang pagsakit kang buhay, tabi Radzaman Mani, nagre-recover pa lang kita duman sa pandemic, nagtama sa tuya, nagbabalik pa lang po si trabaho, kang ibatang mga member consumer owners. Kaya minsan nakakaabot kita ng 2 bill, sabi Radzaman Mani. Sa 2 bill na yan, pwede na kitang putulan. Pero minsan, nakakaabot pa kita ng pantulo. Nakakaabot pa ng pantulo. Nakaresibi na kita ng bill. Duman sa naresibitang bill, nakalaag po duman kang petsa, kang disconnection nindo. Sa ibatang mga member consumer owners. Pero dahil pa ito na utob. Dahil pa kita nakabayad. Gusto sabihon, after kang 9 days, si premier nindo pagka-receive kang bill, may tinao pa kita ng after due date, 72 hours, nag-receive kita ng disco notice, after kayo, dahil pa kita nakabayad, hanggang nag-abot pa ng pantulong bill, kaya dahil po madali, dahil mabilis magputol si Kasureco. Ang konsiderasyon niya, pero ang hagad mi lang, dahil man po pag-abusuhon itong konsiderasyon na tinaomi. Yeah. Nakakaabot pa nga minsan ng 2 bulan, 3 bulan, bago kita maputulan. Tagamahan. Tagamahan po. Yan. Tama yan.
And ako ang makaka-witness na sarong bill pa lang pag inabutan ka dyan, putol ka dyan. Sa iba. Sa iba. Sa iba. Kita kaya, sa Kasureco 2, naintindihan ta ang sitwasyon. And minsan, ang ibatang mga nagtitirios ng mga konsumidores ng kuryente, di ko priority man talaga ang pagkakan. Pero sana, mataanan man po ng awad-awad na panahon, yung pondo, sa satuyang mga nakukuha, bulan-bulan tabi radyo. Yan. De pag iwalon ang Kasureco 2, grabe na, ha? Okay. Spoiled. Spoiled. Okay. Ayun po. Pero, yan. Siguro, after, babalikan tagiraray kung may mga kahaputan maninood sa tuyang bill sa kuryente. Siguro, sige. Ibabalikan tayo yan. Kada ko lang, so bago sa programa ni Radyoman Grace, itong paglinaw katong suhuna brownout sa aga. Yan. Okay. Iyon, may naghahapon talaga sa schedule, pasalamat. Kada ko nag-rokyaw, nag-urupak pati, nag-urupak. Okay. Sa aga, si original pong schedule na naipadara sa Satuya kang NGCP, sa aga po ko August 12, 2023. Si original pong schedule na pinadara sa Satuya, si inot na schedule na pinadara sa Satuya kang NGCP, po ko ito, Saturday, sa aga na. Kaya lang, ang nangyari, na-disseminate na po ito, tabi Radyoman Manik, ang mga nakaaging simana. Dahil automatic po, pag naipadara sa Satuya kang NGCP, ang surat ninda, si power interruption schedule po ninda, apektado po si halos entire coverage area ng Kasatuyang Kooperatiba. Kaya lang ang nangyari, may changes, kasuod ma. Instead na August 12, 2023, ginibo po kang NGCP ning August 21, 2023. Si power interruption ninda from 6 a.m. to 6 p.m. Gusto sabihon, kung may rescheduling kang sa tuyang power interruption na mangyayari sa aga, mayo na po ning power interruption na mangyayari sa agang Sabado. Po. Instead na August 12, 2023, August 21 na 2023 ang satuyang power interruption. Yan. Kaya lang, ang August 21 is holiday. Yun na natin mga, kung nababasa tang mga reklamo. Okay na kung tandaan na Sabado, kasuod ma. Ano nga dating transfer pa ni NGCP sa August 21, 2023. Lunes ko na Lunes ngayon, lunes ngayon, holiday. Yang nga kami kayo sa harong, tapos mayo ngayon ng kuryente, ang NGCP. Apektado ang Satuyang Kooperatiba. Pero sabi ta nga masunod po kita kung ano po si schedule kang NGCP, baka si availability man kan sa indang mga tao, si availability kan sa indang mga equipment, yan, para magsagibo ka aning ang rason nila is preventive and corrective maintenance and naga substation and along the transmission lines. Yan. Iyo po yan si rason. From 6 a.m. to 6 p.m. sa August 21, 2023, Lunes po yan. Ang affected areas, 40 MVA Concepcion Power Substation, kang Kasureco 2, 40 MVA Del Rosario Power Substation, 20 MVA San Felipe Power Substation, 10 MVA Calabanga Power Substation, 5 MVA Tinambak Power Substation. Ang apektadong lugar po kayan, entire Naga City, Kanaman, Magaraw, Bumbon, Calabanga, Tinambak Siruma, Milaor, Minalabak, Part Kang Pili, Ining Palestina, Kadlan, San Jose, Karoyroyan, Tinangis. Iyan pong gabos na mga nabasa ko ngunyan na aldaw, ang ngunyan pong ini sa programa ta ng mga lugar. Iyo po yan si mga ka-eksperyensya ng 6 a.m. to 6 p.m. na power interruption sa maabot pong Lunes, August 21, 2023. Yan, courtesy kang National Grid Corporation of the Philippines. Yan, malinaw po. Oo. Ang
anunsyo na tuyang kooperatiba. Iyo, sa Yan. masunod na Lunes yan bako ining maabot na Lunes tabi kasama Iyo. At least na-anticiparan ta na dahil may panahon pa. Perang aldaw pa bagayan na maagi. Aram mo kaya September. Pag September Peña Francia Fiesta, normal, di kita pwedeng power interruption dyan ng schedule. Maliban na lang kung emergency power interruption. Yan. Correct. Okay. So yan, duman po sa mga naghaharapot, tapos na po pwede nindong i-review orat yan sa live na ini kan na programa kan Kasureko 2 ang Piguro Layan. Anyway, Okay. nag-flagging. Kang nakaagi man na aldaw, August 9, 2023, bali nagkaigo po kita ng almost siguro mga 3 hours na power interruption. Igdi sa feeders 13 and 18. Ano po, dahil may emergency kitang patrabaho, nag-rebay kita ng transformer. Igdi sa may portion kang feeder 13 and feeder 18. Kaya nawaran po ng kuryente. Siguro mga pasado alas 12 o bago mag alas 12 na ibalik na naman si kuryente po sa feeder 13 and feeder 18. Yan. And tabi radyo man nagpapadagos po si celebration kang foundation po kang National Electrification Administration kang NEA ika 54th founding anniversary po kang National Electrification Administration. And kasabay po kayan si 14th National Electrification Awareness Month na ginigibo man po yan kasabay kaining programa po kang foundation kang NEA. Ang timta is total electrification by 2028. Yan. Garo si termino po ini ni Pangulong Marcos, Ferdinand Marcos Jr. Yan. Total electrification by 2028. Kaya dakulon mga event na tigatindiran po kan sa tuyang mga members kang Junta Direktiba kang Kasureko 2. Nagpoon po yan kang August 9, Wednesday, yan sa PICC. Hindi ako napapasala. Philippine International Convention Center. Yan, tama, PICC. Si celebration kang foundation anniversary kang NEA. Tapos igwaman po yan, nagsunod man po dyan itong ika-44th PhilReca Annual General Membership Meeting na nangyari po yan kasuudma. Kasabay po kayan itong foundation anniversary kan sa tuyang kooperatiba ang Kasureko 2. Kang suudma po yan August 10, 2023. Yan, kasabay po kayan si ika-44th PhilReca Annual General Membership Meeting man. And ngunya na aldaw na ini, guwaman po girari ng event. Tabi radyo man abangan tayan, baka may good news kita dyan. Yan, may nakakaulay man kita duman sa national. Ayan. Pero abangan ta na lang. Dapat maprepararan ta ini. Sana makuata girari. Ayo, kasabay pala nindo ang banuan ni Ocampo Foundation Ocampo, Foundation Anniversary ka Ocampo. Kasuudma. Ayo, may kairiba ka nga ning IPs. Tama. Iyo. Ayan. IP's Day, IP's Day. Ayo, pero din nagrayon sa kulay ta, mga kakuyanta, katropa. Nako talaga may lahi talaga kitang duwa. Yan. Ayo. Giling ko niya ako garo si mga pinsadiring tao tayo na dyan sa Ocampo. Advertisement lang kana programa. Yan. Siguro kung sakali man baka may belated happy birthday kay Ma'am Lily. Yan. Ayan. Iyo. Baka may sponsoran kita ng barbago lamang sa tuyang politics. Ice cream lamang, ice cream. Oo. Ice cream. Correct. Areglado na. Tabi, kasamang rin. Ayo. Kang nakaagi man pala ng Monday, first Monday of August, itong Lineman's Appreciation Day. Sorry. Nalilihaw pa ako. Yan.
nalilingaw pa kita, tabi Radyoan Manny. Palibasa, live kita kang nakaaging Lunes hanggang Miyerkules. Pero Yan, nagtagibo ng Lineman's Appreciation Day. Nakapirang Ang, taon na sa to- kita kaya na. Nagpoon ata ni 2000, ay, 2020, garo 2020, kasagsagi kang COVID-19. Iyo, pantulong, Iyo, pantulong oo. taon na. Lineman's Appreciation Day. Yan, ginibo man yan kang nakaaging Lunes. Yan, kaya nagtao kita ng onra sa gabos ng mga line workers ni Kasureco 2. Bako lang sa Kasureco 2, sa entire, simultaneous po si naging event, sponsoran po yan. Sige, nag-facilitate po kayan ang PhilReca, katuwang po ang NEA, siniba pa pong mga organization, mga electric cooperative. Yan, para mataanan man ng sarong aldaw, yung man lang ang hagad ta. Sa kapagalan, yung man yung may idudulot ta, may alay ta sa satuyang mga lineman, mga line workers kan sa tuyang kooperatiba. Ano po? Yan. Okay, kasabay man kayan, si celebration man kang pagtatapos kay itong although day pa officially tapos, si awarding ceremony, kay itong pagtao kang certification, kay itong 15-day na training. Yan, okay. Si training kang sa tuyang basic line worker course, BLTC. Nagtapos man yan kang Monday. Ayan, congratulations. 32, yan sa 32 na nakatapos kaya itong sa tuyang training na ginibo under po kang W5 yan sa pamayo ni Sir Jason Wyatt. Yan, pasalamatan ta. Yan, after po kayan itong 32 na nakatapos, syempre may examination pa, may comparison. Oo. Okay. After palan kayo ni actual demo na, gusto sabihon, naka-deploy na sinda. Garo karero yan, pili. Yan, si conversion kang single phase sa three-phase line. Yan. Yan. After palang kayan, ano nga po kayo ito? Itong yan. Kung may apply ninda, itong sa Churi, may Churi, may actual, i-apply na ninda, sinanodan ninda sa laog ng 15 days, duman sa actual na patrabaho ta, duman sa conversion ta sa pili, Karoyroyan pili, si conversion kang single phase sa three-phase line. Kaya yan, congratulations sa inot siguro duman sa mga participants sa training, sa mga training ta. Tapos sa mga magurang, sa pamilya, yan, nagtiyaga po kamo sa laog ng kinsing aldaw na amay nagmamata. Ang iba, 2 a.m., as early as 2 a.m., 3 a.m., nag-aasikaso na. 4 a.m. ang call time. Yan, nagja-jogging na. Tapos may igwapa ng mga workshop, may actual pang demo, may lectures pa. Yan, congratulations. Yan, siguro after kaini, sana dahil naman mabawasan si 32. Yan, may buhok na. Kinaralbo kaya yan kang pagpuon. Kaya siguro sa laog ng hindi ko lang aram kung pirang days duman sa actual lindang trabaho. Yan. Pero congratulations in advance sa tuyang mga nakagraduate. Yan. Kasabay kayan itong Lineman's Appreciation Day sa gabos na technical workers kang sa tuyang kooperatiba. Yan. Bako lang Kasureco 2 sa gabos ng mga electric cooperative centerong Pilipinas po. Yan. Okay, tabi Radyoan Manny. May na, minalingawan pa kita. Yan. Okay. Gapan dyan. Kung may kahaputan. Ay, sa ano pala, si nag-aabang sa Kapuknasan, Milaor, kang nakaagi pong aldaw, nagkaigwa na po ng kumbaga papatindog na si mga poste diyan sa may si Permin tigreklamo sa to tabi Radyoan Manny tigba paabot sa to yung kahagadan Aloy na na to. Rehabilitation kang linya tahababa na po ang voltahe kang kuryente yan good news po yan sa mga taga Zone 1 Kapuknasan Milaor
mapuuna po ang patrabaho dyan sa indong lugar. Yan, garantabay lang kita dahil yaon po dyan kang nakaaging aldaw sa tuyang mga lineman, technical crew, kang mila or minalabag sa office, nag-courtesy na po sa barangay Kapoknasan, and mapuuna po, ma-execute na si patrabaho, mananungod po duman sa upgrading and rehabilitation kang sa indong linya kang kuryente para masolusyonan po itong hababang voltahe po dyan na tigre-reklamo po sa Casoreco. Yan. Gwapa? Iyo, yan, Gwapa ka na dyan. ining, yung mananggad, may question man digdi sa madalion na pagputol. Nasimbag na po sa bago. Oo. Naglalaom lang daa Oo. sa mga barangay electrician. Partner mo yan Okay. kang Casoreco. Ang barangay electrician, di po pwedeng mag-reconnect. Yan, iyan si Tigpapagaramdam ka permi. Dahil pwede. Dahil pwede. Sige. Ang mangyayari, di nagbayad di si consumer, mapag-ibong job order, tapos ipapareconnect sa electrician. Bawal po. Yan. Dahil ka mo authorize na magkaput o maghiro kang metro kang Casoreco to. Halaton man po giraray ang sa tuyang mga nagre-reconnect kayan tabi na duman. Pwede mag-assist. Ang ano kaya hindi dapat day mahiro itong sa tuyang metro. Ang authorized lang diyan saka may silyo po yan tabi ra duman mani. Pag natanggal po si silyo kang Casoreco to, may duwa pong silyo po yan. Nakasil po yan. ERC saka si silyo po na tiglalagan sa tuyang cooperative. Iyo, ta sabi Yan. digdi, iyo alagad ang pagputol, madalion ang pagbalik haluyon. Nag-aasa na lang ang Casoreco sa mga barangay electricians o mga skilled electricians sa barangay. May nakahiling yan, aron kailan Okay. dalagan. So day pa lang sinda authorized, ano? Dahil po. Yan. Kaya maghalat man giraray sa personahe kan sa tuyang cooperative. Pasod na po palan, makulog makusog si Paguran, biglaan pong nagluwas man si Makusog nakikilat. Iyo, may nadisgrasya digdi sa Milaor. Iyo po, May nagadan. apektado si linya kang kuryente. Nagkakapirang feeders po nag-shutdown. Biglaan pong pagtama kang kilat. Iyo po yan kinakatakot na. Pwedeng magkausa po yan yung pagkaraot ng mga appliances. Biglang tama po si Makusog na kilat. Bako lang igdi sa Naga City, sa Milaor may nagadan. Sa Pili, makusog man si kilat sa pagtaraid ng mga banwaan. Kaya yan, mag-ingat po kita. Iyo po yan sinagkausa kay itong nagkakapirang pagwara kang pirang lugar na nagkausa ng pagwara kang kuryente kasuod man. And mag-ingat po kita, makusog ang kilat, ang voltahe kayan, mas makusog pa sa kuryente kan sa tuyang kooperatiba. Yan. Kaya palang piga-highlight na kang pag-asaan announcement. Ano ta talaga? Thunderstorm. Oo. Oo. Yan. Sa kaining lightning. Mag-ingat po may nagadan digdi sa partikan na banwaanin Milaor. Okay, nag-message si Padimong Batoy. Ayun. Ongoing daw sindangon yan. Dahil lang di ko pasabi ang lugar, yan. Oh, Dahil lang di ko pasabi ang lugar kung saan. Daita. Pero nagdadakop sindangon yan. Ayo. Good morning sa grupo. Ingat ka mo. Ingat ka mo tabi Pading Batoy, parte ang kang kalakawan. Okay. Yan. Gwapa kita. Ayan naman. Hindi na kita sa task force. Ayun Kapag na. na Pransya. Ayun. Sigurat yan. Gwapa palan. Sige. Si mga lifeline rate, yung mga 4-piece beneficiaries, Sige. mag-apply na po kita sa tuyang kooperatiba. Paano pag-apply? Sige tabi. Yan, sigabos po na mga nagkukonsumo ng 40 kilowatt hour pababa. Yan, 40 kilowatt hour pababa, ito kayang nadadalan sa TV. Yan, sa Meralco lang po ito. Ang iba man po ang lifeliner ni Meralco, iba man po ang lifeliner na approved ni ERC sa Casoreco 2. Sa Casoreco 2 po, 40 kilowatt hour pababa na konsumo, yan, konsiderado pong lifeliner. Saro yan sa qualification. Pero kaipuhan po nindong i-apply. Yan. Madali lang. 40 kilowatt hours. Siguro yan, i-flash Baka tangiraran. pwedeng i-flash. Tangaring. Ayo, 40 kilowatt hour.
May naghahapot kay itong discount, si discount na, kung piraman ngayon. May bracket po kaya yan. Yeah. Okay, sa Kasureco 2, one po ang satuyang, yan, okay. Ito pong mga nagkukonsumo ng 0 to 15 kilowatt hour, 50% po ang discount na itataok ang satuyang kooperatiba. 16 to 20 kilowatt hour, 40% po ang discount. 21 to 25 kilowatt hour, 30% ang discount. 26 to 30 kilowatt hour, 20% discount. 31 to 35 kilowatt hour, 10% po ang discount. 36 to 40 kilowatt hour, 5% po ang discount. Ngunyan, mahapot kita, paano maka-avail ng discount? So bago, ang pinakamayor talagang requirement kay ni, kung nagkukonsumo ka ng 40 kilowatt hour pababa, yan, pwede kang mag-apply. Maliban na lang, kung nagkukonsumo ka ng 40 kilowatt hour, si mga qualified, si naka-estara sa subdivision, naka-estara sa condominium, nagagamit po ng net metering, as in may violation po sa Republic Act 7832 o napatunayan po na naghaabon ka mo ng kuryente. Yan. Iyo po yan. Ang satuyang kondisyon. Si Day Kabali. Pero itong mga nagtitirios, laog po duman sa poverty threshold, natigset po kang PSA, konsiderado po kamong marginalized end users kan satuyang kooperatiba, magpasiring na po kamo sa opisina kan satuyang kooperatiba. Magkuaning form, may mga requirements kita na kaipuan i-sumitir sa satuyang kooperatiba. Ngunyan, si mga purpose beneficiaries man, mga purpose beneficiaries, ang pinakamayor na kondisyon, hababa mang girara o 40 kilowatt hour, pababa man po girara, and sa indong mo na kukonsumo. Ngunyan, kung kamo po purpose beneficiaries, yan, may mga igwaman po yan ng corresponding requirements na kaipuan i-comply sa tuyang kooperatiba. Yan. Sabi ta nga ni, pwede kitang magkuaning mga forms sa mga opisina kang Kasureco 2. Yan. Sige, saro-saroon na pa. Sa Tinambak, may opisina kita sa Barangay Santa Cruz. Sa Calabanga, may opisina kita dyan sa Barangay Kipayo, Calabanga. Sa Kanaman, igwa po kita ng opisina dyan. Sa Pili, igwa kitang opisina sa Anayan, Barangay Anayan, Pili. Sa Milaor, igwa po kita dyan sa may sentro kang Milaor. And syempre, sa Naga City, hindi sa main office kan sa tuyang kooperatiba. Mag-apply po kita para at least maka-avail kita kay itong diskwento na itatao po kan sa tuyang kooperatiba. Ini po, subsidized po ini. Na subsidized rate po ini para sa mga marginalized member consumer owners kan sa tuyang kooperatiba and sa mga purpose beneficiaries. Yan. Okay na. Ipapakita ng 10 minutes. Okay, Task Force Peña Francia 2023 Interagency Task Group. Yan. September 8 ang deployment ang poon kang deployment kang sa tuyang Task Force. September 14, September 15, September 16. Iyo po yan, si poon kan sa tuyang deployment kan sa tuyang mga tao. Igwa po kita dyan naka-assign sa PNP Central Headquarters. Yan, may grupo dyan. Ang sa indang lugar na babantayan, ining Sentro kang Naga, General Luna, Elias Angeles, Dinaga, Sabang, Abella, Igualdad, Santa Cruz. Igwa kita dyan sa General Luna Street, igwa kita dyan ng crew, igwa kita sa main office, igwa kitang duwa, sa police station number 2, igwa kitang sarong crew, Peña Francia Avenue, igwa po kita dyan, police station number 3, Tabuco, Naga City, may sarong crew kita dyan, igdi sa may PNP SWAT, may saro kita dyan, sa Balatas, Iguaman, sa PNP Headquarters, Iguaman po kita dyan, igwa kita sa PNP Central, yan, dadubli na, duwa pala na crew sa Central, sa mga substation kan sa tuyang kooperatiba sa Del Rosario,
Hindi sa Concepcion, iba po kita naka-deploy. Bali composition po ini tabi radyo man mani kang 19 na crew na yaon po sa luwas. Dahil po kabali dyan itong mga substation tenders na mga engineers. Igwa kitang naka-standby man sa tuyang motor pool. Yan. Nagka-capture ang tao man yan kung may emergency pag-abot po sa mga sasakyan ta. Calibration, naka-standby man po ang grupo. Para kung sakali may kaigwan ng problema ang metro, yan, madali po kita makaribay ng metro. Naka-standby man ang personahe kang warehouse, saka kang audit, kung kaipuhan magluwas ng mga transformer, mga materyales, kung may mga emergency power interruption kita. And kabali po ang monitoring team na pinamamayuhan kang sa tuyang acting general manager, si Engineer Edgardo Piamonte. Yaon po ang manager kang engineering department, si Engineer Alex Cruz. Manager po kang South Area, yaon man. Ang mga supervisor po kang engineering department, as in mga supervisors kang area offices ta. Yan, yaon man po sa edong lingkod. Ang sako po area, Kasureko to coverage area. Kumbira ka, boss. And then, nasa last portion kita. Pero habo mo lang malocate ka mga pag-ginaba. Gano, pabor-pabor ini sa to. Hanggang tinambak si Roma. Basog kita kaya. Nakalagig di, Public Information Officer, Kasureko to coverage area. Yan, Renner Bukay. Kumbira. Marika ni mag-iba-iba sa Siyempre, ang IMZ, yaon man, katuwang na dyan, gabot sa mga documentation. As in, iba pang mga updates. Guwapa, dahil mapen niya Pransya, importante ho ang kuryente. Yan, siguro ulit-uliton tayo ni sa mga programa tang maaarabot pa. Kinig po lang talaga iningon niya na pizza 11 kang August ta may pirang simana pa kita na i-disseminate ini. Lalong-lalo na po ining mga lugar na kung saan may i-deploy kitang mga crew. Ano po ang purpose? Kung nag-deploy kita sa sentro kang Naga, bako na lang yan sa main office kan sa tuyang kooperatiba. Ang napag-urulayan po kaya, base sa mga previous na mga experience during Peña Francia Fiesta, ay dagsa po ang tao. Ang traffic po, grabe. Ngunyan ang nangyayari, magkakaigwa po kita ng problema kung ang deployment kay ni dahil po assign po sa sentro kang Naga. Kung may emergency po, masasakitan kitang maray mag-responde. Dahil sa traffic, panduwa sa tao. Kaya iyo po yan, si mga designated na mga areas na mga possible na pwedeng magkaigwa ng problema, ang linya kang kuryente o magkaigwa ng emergency power interruption, ang responde po, yaon na po mismo sa indong lugar. Kung ilingon po nindo, halos kasentrohan kang Naga si concentration ta. And pagtaraid ng barangay, kaining kasentrohan kang Naga City. Kung saan si kasiributan, may mga tao po kitang ma-responde po dyan. Just in case na magkaigwa po ng problema ang supply kang kuryente. Siguro, ang asigurasyon tatabi radyo man mani, kung magka-problema ang kuryente, 100% may ma-responde po ng tao. Automatic po yan. Para ma-minimize na itong halawig na na oras, nasasayang ta, pag-abot po duman sa tatrabahon ta, pag-abot po sa linya kang kuryente kung magkaigwa po ng emergency power interruption. May kitang schedule power interruption, pero dahil kaput dahil kontrolado ang gabos, baka lang magkaigwa ng emergency, yan. At least may ma-responde kita ng tao. And sufficiente po ang tao kan sa tuyang kooperatiba. Sa tabang po kang task force na binilog from area offices tabi radyo man. Okay? Yeah. So kuyan, halos preparado na. And lugod maging task force naman ang bilog na ining nasa sakupan ng mga residentes. Kung igwang nag-spark, igwang naglaylay na kuryente, ipaabot lang. May mga hotline na iwawarak dyan tabi kasama Grenel. Po, may mga ipopost tayo man sa Tuyang Kasureko to Facebook page,
si mga bubukasan tang hotline numbers. Tapos sa mga tarpaulin, kan sa tuyang crew, yan, mapalag kita dyan. Niyo. Ang experience ba kan na nakaagi, may mga poste na naagihan, igwanin mga bihikulo na nasasagi po sa tuyang mga linya kan kuryente. Si mga bawal, confetti, balloons. Dito man binabawal si balloons, dahil lang butasan. Kaputan sana, ano. Si mga tarpaulin, si mga sa hiling ko, garo bawal ang ang banderitas. May mga portion sa Naga na garo dahil malag ng banderitas ang LGU Naga. Dahil saro yan sa nagkakausan ng power interruption. Pag naputol po, tapos malayog itong mga banderitas, matama doon sa linya kang kuryente, primary, secondary line, automatic po naputok si fuse. Yan, nawawara ng kuryente. Si mga confetti, si mga, kung may mga pala pop-up, hindi ko lang aram si mga pangaran kay kang iba. Yan. Siguro kung magibo kita kayan, magrayo sa linya kang kuryente. Pero much better kung din na kita magamit ng mga confetti. Oy, si mga advertisement, may mga kaulay ka mo kaya na sila ay autorisado. Yan. Bawal, oo. Oo, tama. Si Day po nag-agi sa Kasureko 2, Day po nagkuha ng approval kan sa tuyang kooperatiba sa pagkabit kay itong mga tarpaulins Advertisement. na tiglalaag mga tama, advertisement na tiglalaag sa mga poste kang kuryente. Babaklason po yan kan sa tuyang kooperatiba, kan sa tuyang mga personahe dahil nakakaabala sa pagresponde. Malaag ka ning hagahag duman sa may tarpaulin, tatanggalon mo pa si tarpaulin. Yan, kaya gabos pong yan, may designated kitang mga lugar kung saan lang pwede and dumang kita malaag ng tarpaulins. And dapat po, mag-agi po yan sa tuyang kooperatiba. Pipirmahan po yan, kung pira si duration kayan, kung pirang aldaw po, dapat mailag yan sa poste. After po kayan, tatanggalon na. So ayan, pigpagirabdom taka nakaaging mga taon, may nahiling kita dyan, Tabi. Sayang. Babaklason Sayang pati kang yan. gastos. Babaklason yan. Babaklason yan. Sayang kan sa indong ginastos dyan pag tinanggal po yan kan sa tuyang kooperatiba. Correct. Big background ang takang banda, tama matitanaan piyesta. Ano yan? Pero anong nabagay na Mga civic pa vigilante. rin. Ay, good morning kay Sir Edgar Rinyon. Yan, nag-antabal. Correct. Kidlat na. Haranin duman sa may samuya. Kala ko sa likod lang kang harong. Bira. Grabe to, sa umahan kaya talagang nakabuto ang payo kan mga farmers Irakman. Kaya yan. Sa tuyang mga board of directors. Good luck. Morning. Nasa Manila sindaw yan. Pero nagdadala nito sa live ta. Yan. Good morning. Ingat. Sa pamamayukan sa tuyang board president, Director Gay Loreto H. Pabines. Oy, si ma'am. Siyempre sa tuyang AGM, kay Engineer Edgardo Piamonte. Yes, sir. Tagabos ng mga members ng board, Kasureko to. Good luck sa tuya. Sana makuha si Si dapat makuha. si Eyo. Sayang kang effort. Correct. And inot na inot kang sa tuyang mga member consumer owners. Ano Sa yan? tabang sa tuyang kooperatiba. Ano yan? May matiriktok o mapresenta? Yan, magagayo ng sulot ka na. Bira. Taday ka nag-iba. Dahil man kita naman, may programa na hindi. Masulo ka. Pambira doon sa sabiyon. Anyway, so yan. Ayaw naman kayo. Ayun na, okay na. Thank you. Masunod na programa. UNC. Yan. Antabayan na nanda yan. Mga good news si Din KGMNA yan. Okay, sa ngaran po kang Manimento ang Kasureko 2 sa pamayo po kan Samoya Acting General Manager Engineer Edgardo Piamonte. Siyempre sa tuyang Junta Direktiba sa pahingiran po kan Samoya Board President Engineer Gay Loreto H. Pabines. Ini po si Renner po Pabukay. Salamat po sa oras. God bless po sa gabos. Thank you. IMJ Interactive. Mabalos man, yan po, ang Public Information Officer Kasureko 2. Mabalos sa IMG sa pangaran ng Serbisyo Publiko. Digdi po si Radyoman Ray Gomez sa lado teknikal. Masunod na po UNC.
Happy Fiesta ka naman. Happy Fiesta Ocampo. Asin masunod pasagaw. Abalos kan sa ito pag-antabay ako po si Radyoman. Manibasa, Tatak Arimen, Radyo mo Nationwide.